mul on üks announcement, mida ma saan teha, aga sellest ma räägin rohkem selle praeguse video lõpus. Aga nüüd, nautige videot! Raksan! Raksan! Siim? Ha? Ei. Lähme TNT-ga peale, on ju? Ma ostan pop-up toweri täna vaid. Hea küll. Hea küll. Vast osta. Tee, mis tahad veel. Mu defense on viimase peal. Paet kogemata TNT meie selle peedi peal. Oh-oh. Oh-oh. Nüüd saab. Näe, võta. Lihtsalt intime täiest sellest. Miks ma ei saa droppida? Kontrolli värk on. Aa, dropp on. Näe, võta. Mis ma teen nadega? Ei tea, mis tahad? Ma panen siia siis. Palju peale. Tai mul on kolm pop-up towerit. Me saame neid. Mis me oleme, white või? Tule, tule, tule siin. Jah, kohe. Mul on armorit vaja. Kes see usta armori? Oota, me tulevad aquat peale. Ära siia pane neid. Ära siia pane neid. Ei. Oh, oh, oh! Tule, tule, tule. Kohe. Võtan piki. Mul on TNT. No, mis siis? Nii, lähme. Neil on klaas või? Ei no, tore. Peame siis nendega diilima. Natukene kakasti on. Tule alla. Palun, ma ei saa üksi. Tule. Ma ei julge. Lähme, siit, siit, siit. Siit tule. Kus sa oled? Näe. Tiiad tõe? Näe. Ah, sa oled seal. Siit. Okei, selge. Davai. Ja võta sa TNT, ma proovin tajaga nüüd speedbridgeida. Neil ei ole peedi by the way. Näed seda, jah? Jah, terüke. Ma olen kurv. Jaa, kohe, teeme tactical retreati. Jaa, okei. Meil ei ole nüüd klaas ega opsi. Tool of the fates. Meil on opsi. Fuck, ei, ma kukusin alla nelja teed, see tüüpi ehitas mulle ette eesselt. Meil oli opsi tean. Jah. Aa, nad ei saa mainida meil nagu nii. Teen, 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 selle peale. Rohaline tap, meil peaks peale tulla või? Ei tea. Ja Kreidel on see. Kreidel on obsidian. No nad on midis kõstinud kogu aja. Ah, rohelised on surnud. Tõpuks hoida. Ah, hoida. What the f... Ma lähen sinna. Hallidele. Kus nad hallid tulid üldse? Meie sellest tulid tüübid. Aa, kas nad on siin näid? Või üks tuli jahad meie sellest, kus me läksime sinna. Aa, tuleb, tuleb otsa, tuleb otsa. Aa, ei tule ka. Lõtsalt hakkab heitama üle, aga ta läheb ka sealt. Aa, Sirian ja Sirian, nüüd tüübid on samast, nüüd tüübid on tiimis.
Äsin, nad on nagu meie, mis me praegu teeme, Discord kalles ja niimoodi, nad ei ole randod. Üks läheb, ma lähen võtan, ma dealin temaga. Ma olen osav. Ma olen nii osav. Ah, fuck, ta läheb, ta läheb. Ei, ta ei saa meie peede. Aga ei, ma lähen vastu olen. Voidin. Ei, no meil on nii halvat, no vastased kohe. Arme, koodi. Milleks? Töritad? Oot, ära mine, ta trikid lihtsalt. Milleks kulutada? Jaa, ta ehitab. Ei no, kas ta ehitab üles või? Ei, aga ta lükkas ma alla, ta on siin. Ta ehitas minu kohale. Oi helvete! Kus ta on? Ta võtab meie peed iganes. Ta on üleval. Oh, what the fuck? Mida? Miks see knockback nii suur on? Ma olen stuck! Jaa, head töö, et sa maha võtsid. Põhi null elu. Wait! What? Miks sa... Miks wall blockid nendeks muutsid? Mis mu toimub? Fucking... Hypixel on mingi broken, no? Action. See on... Aga teine vend neil ei ole hea vist. Ma ei teist venda näinud kui ole. Sirian needs waifu on järg teine vend. Jaa. Mis see waifu on seal? Põhimõtteliselt tüdruksõber või midagi jaab nagu weebide jaoks. Oot! Me saaks ju roosadet minna. Ma tean, jah. Sa pead ehitama. Hakka breachima. Anna mul blokke. Nad tulevad. Miks mul lagab? Miks ma olen kinni? Iron golemid. Lähme nende baasi. Mul on kinni. Ma olen kinni, ma ei saa liikuda. Mis su Minecraftiga toimub? Ma ei tea, ma ei saa liikuda. Lihtsalt ma olen kinni siin üleval ühe. Vaata, teeme nii. Pea hakkab valutama lihtsalt. Aa! Aha, okei. Ei, sa etsid nüüd üksi. Ei, siim! Tuleb. Ta ronib üles sinna. Üles või? Kõik on sul tiinti. Ei! Mõlemad kolemid surnud või? Te teete nalja või? Ma ei näe stakina blokk! Nalja teed või? Ah, jah. No ma ei viitsi. Ma olen lihtsalt blokkis kinni. Kas sa teed nalja, ma olen blokkis kinni jälle? Jah, ei, ma olen surnud. Ma olen blokkis kinni. Hypixel on busted, ma ei taha mängida seda mängu. Hypixel on fucking busted, noh. Käsi? Hypixel on busted, mingi blokkis kinni lihtsalt kogu aeg. Ma ei taha, et meil mingi nii higid vastased olete oleks. Aga siin ei ole sellist, et sa oled mingi level ja siis sa saad enne seda, sest siin ei ole seda. Sirian needs waifu, miks ma olen tulnud tüüpi ära kordagi baasist lahkunud? On küll, ma ajasin teda taga üks kord. Ära, is that a gamer girl? No. Ütle, kus see teine hall on, see õige. Ma olen baasis üks jookseb praegu välja. Ma olen tulevad seal baasis või. Sirian hoidis, ma ei tea miks. Kuidas ma kiiresti siis breach'e, palju see maksab? Palun ära. Eegi või? Sa otsid eegi või? Ei no tore enne. See võigi sureb siia.
ma räägin Hypixel seal mingi boss on ju. Oota, oota, oota. Kas nad teavad, et ma olen siin või? Sirian hakkab heituma. Mul ei ole isegi seda lootust. Ja kus siis Sirian? Teine on midis. Heitunud kiiresti üle ja... Ta tuleb üles. Jah. Et me nendega nüüd uude samasse mängu ei saaks, palun. Nüüd see Sirian on hea ja ta võidab. Alguses saate mäletada. Jah. Minu mõtlesin, et hea, aga me ei ole nüüd võidab. Mulle tundub, et need... Ai, näeme ära, siin on mingi parti. Siin on mingi parti? Jaa, lähme uuda mängu. Siin on mingid vennad on partis ja mõlemad olid MVP plussid. Aha. Siin on samas skinnid ka. Aha. Kizaru is the best, what the hell? He's good for you. See on nii cringe nimi, see oli Spark 04. Ma raagi uudavid. Aijaa! Oh my god, ma klatsin selle! Tule, tule, tule! Pane TNT, pane TNT! Pane, pane! Siim, tule ära, tule ära! Vasti nüüd! Need on finalid, need on finalid. What? Kuidas sul ma sain? Wait! No! See tüübil on üks elu! Ma tea. Mis asi see on? Kuidas sul ma sain? Mulle oli nii palju helti ju. See teine tüüb spaanis sisse, noh. Jaa, aga tal oli killar ainult. Või nagu... Isegi löön mind. It's hurting my eyes. Nägid seda klatsi või? Jah, tõsi. Siin on ma ka mingi higid koos jälle, ma ei viitsi. Siin on mingi räiged higid. Alati enam. Lähme 4v4 või? Tavai, lähme 4v4. See on see kahe sellega, kus ma panin sellele venale selle rusikaga vaata venata. Jah, vist. Jah, ikka. Sa oled ainus unranked siin mängus. Ma vajane. Annad kõik tulid partissega, ei? I ain't scared. Welcome to my hell. We are mining die. Lõns. Peaks carries moodi ostma. Ma tõin praegu ühele väga su heale mõttele. Okei. Hit. Hit. Hait oli algus võtse. I carry you defend. Ja üks vend disconnectis ja nad on kolmekesi. We bad. Vaata mida see üks kirjutas. Ma ei tea mis ma just kirjutasin, aga okei. Why? Mis see tähendab? Ma ei tea. Aga mitte. Tavai siin, tule. Ah okei, meeldib, see endib. Mida ta üritas? Ei mõtlesin, et mul olid mende peed ära. Aa, meil blokeerid tee pop-up towerist kinni, jah? Mhm, okei. Mina jah, mina. Sõpid.
kõik lähevad teiste baasi, aga keegi ei võta neid emeralde. Miidis oli 8 emeraldi. Praegu sa Diamond Armori lihtsalt tasuta. 8 emeraldi. Diamond Armor plus mingi invisibility ja midagi veel. No, lähebki. Või ostaks obsidiani või? Ah, ei. Võid ka osta. Ma sain, mis... Ma treidisin naljad. Meie baasi kohal on vend või? Ei ole, ma vaatasin lihtsalt, keegi nagu lendas. Mina lendasin, sorry, mul kogemata võetsin ühte nuppu. No las ta olles siis. Kogemata läks see bind peale. Kas ta kukkus alla? Ta kukkus alla! On prügi on ju? Ta on nii prügi! Kes on ka? Sinine. Opak. Nei. Nei, too big one! Come on, miks me mitte keegi oma vastad nende peed ära võtta? Võta mul TNT välja, anna mulle või anna mulle mingi fireball või midagi. Kas me nagu on baasi nagu tee olemas või? Nende baasi? Jah. Tehnikle? Ma nagu saan sealt ilma blokki lõhkumata läbi või? Mitte küll seda, aga nagu... Tehnikle on, üks tuleb paid või? Ma tahan tõsinda siis oma neid tegema, peidima. No mireks! Täiesti lollakad teammateid, noh. Ma panen blokki neile kõigile. Ma ei tea küll kuidas on. Ma ei tea, ma ei ole näinud teid, kus meie teammateid on üldse. Kus nad nagu üldse teevad midagi või? Jah. Meil on nagu wall defense ja venad ei ole ikka ära võtnud. Sa ossid Diamond Armori või? Jaa. Kaks siis praegu tegelevad bridge'im või? Mis on praegu? Mis asi see on? Mis asi see on? Kuidas ta saab? Ja mina ei saa! Ma ostan papa towereid. Miks ma sain Horn 2? What? Kus? Okei, mõle on mingi load. Ei ole ka load. Mul on pop-up tower. Ma saime wood defensive. Ma saan fireballi ja fireballin ennast sinna. Ma saime... Ma saime wood... Ma saime pop-up toweri. Nad tulevad ülevalt meile. Aga võt ei tule. See on mingi height limit või? Okei, thanks kuule. Tiimid pushisid mulle, tiimid tulevad, aga noh, ma sain vähemalt baasi. See võin ma hävita seda. Ja teine võin. What the... Miks sa oled ära võtsid? Ma olin neil baasi minemas. Okei siis. Ma olen stuck. Door stuck, dude. Actually. Mul jäi kaks elu, siis ma lõin ta alla. Ma olen actual god. What? Wait! Kus kohast? No tänud näis. Oleks pidanud vist obsidiani osta mõtta. Fucking way. Mis asi see on? Miks seal mingi pop-up tower on, mille on ära lõhutud läder keskel? Jaa, ja siis need vennad on seal üleval ja kämpavad. Ma ei saa liikuda, ma ei saa minna ülesse. Antke mulle fireball või, ma tahan... Ma viskan need nende baas. Kus need on? Kus see vend on? Tüüb on surnud, aga nagu... Miks meil on mingi suur fucking ala ehitatud punases selles fuulis? Mis asi see on? Mida me teeme? Saame surma ju. Mul on diamond sword. Me kaotame ju. Jaa. Nagu see üks kuramus ära blokitud see, ma ei saa minna ka kuskil.
ei . Vait . kes see teeb ? Oh my god ! tüüp ta ma just nägin kõige suuremat outplayd maailmas . Tüüp Emerald selles mis on see Ender Eberlis sisse nende baasi ühega võitles , tüübid ei saa sittagi aru . kas ta on surnud või ? Ei olegi või ? Ei , ta on elus , ta on elus . nüüd ta on surnud . Neil on kaks tükki jumala lood , viska üks fireball sisse ja nad on surnud . asad üksinda kolme vastu , assar . oi , teeme ära . kas meie viimane tiim meilt läks ? ma just tahtsin ära . meie viimane . see , kes baasis ei olnud nendel . tunti neid , palun , tunti neid , palun . tee neile tämmi . Nad ei tea , et sa oled seal , nad ei tea , et sa oled seal . oota . oota , ära liigu . oota , ma skaudin . tüpad siin all , tüpad su all . kas sa just puhtusid ennast nendesse ? kas sa oled surma või ? see oli nii halb plaan . mida sa teed ? aa , ma ei tea , mida ma tegin just . ja see video läheb teise osana edasi . See oli esimene osa , nii et jah , võite oodata teist osa . ja nüüd see suur announcement , millest ma pidin rääkima , et mul on oma Twitch channel . ja kui te tahate näha mind mängimas , striimimas mingeid suvalisi mänge , mis mul siin on , mis mul on , siis palun tulge , astuge läbi , tulge , räägime juttu , isegi mängime koos , kui võimalik . Hakkan striimima laupäeviti , kus umbes kell 4 ja noh , eesti ja inglise keeles , vahet ei ole , kuidas tahad . Ja jah , ja see oligi minu announcement , et mul on Twitch kanal , võite minna follow ida , link on description'is all . aga nüüd , mina olen NewPredator ja näeme varsti uues videos . See ya.